besoin de dire. Il ne suffit pas de dire « il n'est pas ». D'ailleurs, il est. Pas seulement le contraire de ce qui est, mais ce qui donne l'aspect, la façon d'être à ce qui est. Sans le rien, pas de souffle. Moelle épinière du futur, le rien. Ce qui pourrait être est du rien. Ce qui sera est du rien. Libérer la matière. Je dis libérer la matière lourde, compacte, souffrante. Libérer les pierres, les rochers surtout. Libérer l'humus entassé, les métaux, qu'ils sonnent comme des cloches d'eau. Libérer les couleurs, l'eau du fleuve. Oui, la nuit, c'est à la nuit qu'on le demande. Ce n'est pas parce que la Terre tourne sur elle-même et autour du Soleil, et que le Soleil lui-même tourne et tous les astres. Un courant passe, et c'est que toute chose a son visage, qu'elle se montre, qu'elle tend vers les autres visages, si bien que toutes ces ondes font un courant. Ce courant passe par toi, et rien ne s'arrête à toi, et tout te pénètre, et bien des choses à la fois te traversent et demeurent en toi, s'envolent avec le courant, tout en restant dans ton dedans. Tu n'as pas à bouger. Tu demeures là et tu vas avec tout. Il y a pourtant un courant plus fort que les autres. C'est en face de toi, ça vient vers toi, en toi, tout comme si des milliers de courants t'avaient choisi comme conducteur. Et c'est ainsi que tu reçois ce faisceau de courant qui finit par n'en faire qu'un et qui est toi. Lui porté par toi, toi porté par lui, et tu sais ce que c'est que le sans nombre qui se réunit pour n'être qu'un, celui qui t'enfante, instant après instant.
On parle de moi, et moi, je ne sais parler que de moi, la mer. Appelez-moi océan pour que ça me change. Cette eau qui s'en va en vapeur, qui me revient en pluie, ne m'apporte souvenir de rien. J'ouvre le regard des humains sur l'infini. Mais moi, c'est leur regard sur moi qui m'y jette. Ce qui me fait trembler, ce n'est pas la tempête. Elle ne concerne guère que ma surface. Je tremble de savoir que je vais durer, alors que sur les terres autour de moi, tout naît, grandit et meurt, même les rochers. Yes,
Je suis silence. Je suis une amphore de silence. Je suis du silence qui impose le silence. Viens en moi, Magina. En moi est ton espace et pas ailleurs. Viens en moi, Magina. En moi est ton espace et pas ailleurs. Sois arbre, sois cet arbre que je suis. Te voici debout, petit homme, sur deux jambes, et tu marches. Peu de choses disent les rochers et les forêts. Peu de choses est fragile. Mais tu parles, et ta voix est telle que les rochers se taisent et les très grandes forêts. Ta voix n'a pas d'égal, et la source a changé de couleur comme la plaine. Tu travailles les choses, tu fabriques et tu sais ce que tu veux. Tu le fais sous le regard des grands bois et des roches, sous les coups du ciel. Un corps qui saigne et qui prend la fièvre, de la chair aussi douce que toute muqueuse, et le besoin de s'endormir
auprès d'une chair plus douce encore. C'est toi, sans recours et parlant seul, quand tombent les rocs et les eaux, quand le volcan répond au ciel, quand les oiseaux sont dans le feu. C'est toi qui apparais, c'est toi qui sais et qui commande.
Pour de bon, je le regarde. Elle y demeure et bouge à peine plus qu'un mot. Dans le morceau de zinc, le panneau de l'armoire, le crayon, la pendule et le vin dans les verres. Dans le pot de tabac, dans l'émail du réchaud, le papier sur la table et le linge lavé. Dans le fer du marteau, dans la conduite en cuivre. Parfois, dans l'âtre, la voilà qui se dévoile, se proclame et va payer. Ailleurs, tout comme d'autres, elle cherche sa place, elle cherche son chant dans la chair du silence, brûle le temps qui vient, refuse le sommeil, fait son travail de flamme, nous sauve et veut sourire. Debout. Être debout. Aller debout. Marcher toujours plus haut vers le soleil. Se défaire de ce noir qui n'en finit pas. Ne pas attendre le premier cri d'oiseau, le devancer pour l'inciter à crier plus fort que notre vie. C'est la lumière.